CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum thonghnih le kum 23 February 24 zanlei suimilam 4 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Monywa ah fungdawr pakhat Tamya nih luhhnawh in bomb an puah caah minung pali hliamhma an pu. Sagaing ramṭhen, Monywa peng, Yankin sang, Coka lam um mobile phone dawr cu Damya nih an luhhnawh i kutche bomb in an puah caah dawr hngaktu pali hliamhma an pu tiah theih a si. February ni 22 zanlei suimilam 4 hrawng ah mobile phone pakhat dawr cu Mino pahnih nih meithal he an luhhnawh i tangka an hal hna hnu ah kutche bomb lungkhat in an puah tiah theih a si. Damya pahnih nih February ni 22 zanlei ah fungdawr cu an lut i kutche bomb in an puahhnawh. Kan kulh hna i tangka an lakmi tu cu an zamtak, anmah cu an luat tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Mobile phone dawr a luhhnawhtu damiah pahnih nih dawr chungah bomb an cheh i dawr hngaktu pathum le nu pakhat hliamhma an pu i Monywa sii-inn ah an kalpi hna. Damiah nih phone dawr an luhhnawh hnu in ralkap nih coka lamthluan ah chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Monywa ah atu kar hrawng hi damiah nih luhhnawh a tam tuk ko nain an tlaih khawhmi hna cu an um lo. Mobile phone dawr an luhhnawhtu damiah zong mi zeidah an si ti cu hngalh a si lo tiah theih a si. January ni 20 zan 7:30 lio zong ah Monywa Aungchan ta sang eidin dawr zong damiah nih an rak luhhnawh i dawr ngeitu pa cu nam in an sawh caah a nunnak a rak liam. Yazagyo ah sac Infantry 258 in motor rung pathum an puahhnawh hna i pahnih a rawk. Magway ramṭhen Yazagyo peng Infantry 258 in motor pathum in a rak chuakmi sac ralkap pawl cu bomb rep an puahhnawh hna i motor pahnih a rawk tiah Yazagyo peng PDF nih an thanh. February 23 chun suimilam pakhat le cheu hrawng ah sac Infantry 258 chung in motor pathum cu Yazagyo khuachung lei ah an rak chuah lio ah Yazagyo peng PDF phu pawl nih bomb rep lungthum fonh in voihnih an puahhnawh hna caah motor pahnih cu a hmun ah a rawk tiah theih a si. Mipi hriamtlai phu pawl zong him tein an kir kho tiah theih a si. Tathong le Bilin lam ah PDF KNLA phu fonh nih sac ralkap motor bomb an puahhnawh hna. Sac ralkap pasarih an thi. Motor pakhat a rawk. Mon ram, Tathong Bilin lam February 22 zan ah PDF le KNLA phu fonh nih sac ralkap pawl bomb an puahhnawh hna tiah thawngtheih a si. February 22 zan 8:30 hrawng ah Tathong Bilin lam cungah a rak rami sac ralkap motor pasarih bomb an puahhnawh hna i sac ralkap pasarih an thi. Pahnih fak ngai in an i hliam lengah sac ralkap motor pakhat a rawk tiah theih a si. KNLA B02 Company 03 PDF phufonh hna bawm in kahdohnak an tuah hi a si tiah theih a si. Nyaungpinci khuathar cu sac ralkap nih hriamngan an kah caah khuami pahnih an nunnak a liam, inn thum a ciam. Pakho ramṭhen, Shweyin peng, Nyaungpinci khuathar cu sac ralkap nih hriamngan in an kah ruangah khuami pahnih an nunnak a liam tiah khuami hna sinin theih a si. February ni 23 zanlei 12 le cheu ah Shweyin peng Nyaungpinci khuathar cu sac ralkap nih hriamngan an kah caah kum 70 le kum hnih tluk dawtu le kum 34 tluk mi ka tung cu an nunnak a liam. Cupinah inn thum a ciam tiah theih a si. February ni 23 zanlei ah Nyaungpinci khuathar cu Tamah 77 kuttang ralkap nih 120 mm hriamngan lungli in an kah caah khuami pahnih an nunnak a liam i pakhat hliamhma fak ngai a pu. Inn thum zong an ciam dih tiah khuami pakhat nih cun a chim. Shweyin le Nyaung Lepin peng ramri khuate ah. sac ralkap le PDF cu February 21 in 22 tiang kahdohnak a chuak caah sac ralkap nih khuate tampi cu hriamngan in an kah hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap pawl nih Weidin khua ah hriamngan an kah i khuami inn tam ngai a rawk. Minung cu a thimi le ai hliammi an um lo. Kahdohnak hi suimilam 4 chung hrawng a rau i a zual ngaingai tiah Kawtawng pengkomh number 1 battalion in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Cu kahdohnak ah PDF Kawtawng pengkomh number 1 battalion le Kawtule Army hna i bawm in an kah hna i Kawtule Army in ralkap pakhat le PDF ralkap pakhat hliamhma an pu ve tiah theih a si. Atu kar hrawng hi Taningtari ramṭhen Kawtawng peng Thailand Myanmar ramri Shanku hmunram ah sac ralkap le PDF kar kahdohnak a zual caah minung 100 leng Thailand ah an zaam tiah theih a si. Sac ralkap pawl nih Weidin khua ah hriamngan an kah i khuami inn tam ngai a rawk. Minung cu a thimi le ai hliammi an um lo. Kahdohnak hi suimilam 4 chung hrawng a rau i a zual ngaingai tiah Kawtawng pengkomh number 1 battalion in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Cu kahdohnak ah PDF Kawtawng pengkomh number 1 battalion le Kawtule Army hna i bawm in an kah hna i Kawtule Army in ralkap pakhat le PDF ralkap pakhat hliamhma an pu ve tiah theih a si. Atu kar hrawng hi Taningtari ramṭhen Kawtawng peng Thailand Myanmar ramri Shanku hmunram ah sac ralkap le PDF kar kahdohnak a zual caah minung 100 leng Thailand ah an zaam tiah theih a si. Myanmar ralzaam pawl zarkhat chungah an umnak hmun kan kuat ṭhan hna lai tiah Assam Rifle nih an thanh. India ram Manipur Kendal pengkomh ah a ummi Myanmar ralzaam hna cu zarkhat chungah Myanmar ram ah kan kuat ṭhan hna lai tiah February 22 ah rianngeitu pawl, palik phu pawl le Assam Rifle nih an thanh. Tamu in Manipur ah ai dormi pakhat nih nawl an chuah hi February 22 lawng ah kan theih. An chimnak ahcun kat a ngeimi pawl kha an check hna lai caah ṭhutding si ti lawng kan theih. Cheukhat cu thinphang in khua lei a kir ṭhanmi zong an um cang. Ralzaam i dornak khua pawl check ding in an lut i inn pawl an hrawhter hna lengah zarkhat chungah mah le ratnak ramkir ṭhan ding tiah nawl an chuah tiah Zalen nih a langhter. Ramri ah ai dormi ralzaam a tam deuh cu Chin miphun hna an si i Myanmar ram buainak ruangah chikkhat aa rak i dormi hna an si. Asinain Manipur rianngeitu pawl nih illegal migrant verification tuah ding in program a ngeih caah an rak check hi a si tiah thawng theih a si. Mizoram ah Myanmar ralzaam 30,000 leng an i dor. India ramkulh Mizoram chungah Myanmar le Bangladesh ram in a rak i dormi 31,000 leng an um tiah Mizoram cozah rian ngeitu pawl nih an chim. Tukum January 27 tiang ah Myanmar ram in a rak i dormi 31,050 an um i Bangladesh in a rak i dormi 450 leng an um tiah ramchung lei minister Lalchan Lia nih theihternak a tuah. Myanmar ram in a rak i dormi chung in a tam deuh hi Chin ramkulh in an si hna i Myanmar ram ah kum 2021 February in SAC nih hramhram in uknak a lak hnu thawk in a rak zammi an si tiah India thawngzamnak nih a langhter. Tlangcung hmunhma ah SAC nih kahdohnak a tuah caah an rak i dor hi a si tiah an ṭial. Bangladesh ram in a rak i dormi hna hi cu Lawngtlai pengkomh chung khuate khuaret hna ah dornak buk 160 an tuahpiak hna i umnak nawl pek an si tiah ramchung lei minister nih cun a chim. Mizoram cozah nih atu tiang Myanmar ram in a rak i dormi ralzaam caah USD dollar 4,000 le cheu leng bawmhnak a pek cang hna i Bangladesh in a rak i dormi hna caah USD dollar 36,000 leng bawmhnak a pek cang hna tiah Mizoram ramchung lei Minister Lalchanlian nih cun a chim. CBN a zotu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.